こう入るんですね。Maksimum kukkid passak. Ei, mä vaikka ikään kyllä. Ota, mä velis. Kyllä natukene kirvalla olla niin iso. Oletko korjattanut rajaa takana? Joo, mutukin kohdassa. On se muista jäädä. Siinä on se. Näytteissä polkalla syvä kalaa. Soovite kurgis või panna kilekotti või läheb kohe nägu otsa? Mitu kurki ma panen? 3,20, 20 senti on kurk. 40.
Lõpuks pärast suuri vintsutusi ja jägelusi jõudis välja plääži peale, kui mäletate seal üsna filmi finaalis. Siis ma jään, näen merd pilvede hõõnik ma näen merd, valgus ja mu veesa õhtu nüüd ma tean tulemas noor. Нет,